Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина. Уый изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады базарадон, экономикон, финансон, кредитон, промышленнон, террористон, экстремистон змӕлды къабӕзты фыдракӕндты ныхмӕ арӕзт хайады 33-аздзыд разамонӕг ӕмӕ арӕнгонд бӕрнон ӕхсӕнад Южный поток-ы генералон директорӕн Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитеты слестгӕнӕн управленийы азымгӕнды кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахастой. Азымджын сӕ кӕнынц, сӕ бартӕй цы мбӕлы, уымӕй фылдӕр кӕй спайда кодтой. Уыимӕ ма куысты фӕливӕн миты тыххӕй. Слестгӕнджыты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2008 азы азымджын разамынд цы хайадӕн лӕвӕрдта, уыдоны статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнгхуызы фӕбӕрзонддӕр кодта. Уый тыххӕй йӕ зонгӕйы ӕххуысы руаджы Алагиры цӕрӕг 52-аздзыд нӕлгоймаджы ныхмӕ оперативон агурӕн архайды бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕнгтыл баивта. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ Южный поток-ы кусӕг уӕвгӕйӕ куыстуат ӕрдзон газӕн Газпром Межрегионгаз Владикавказӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фидинаг уыдысты, уыдон хи пайдайӕн схардз кодта. Афтӕмӕй фыдракӕнд сарӕзта артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы. Ӕстӕм ноябры 2008 азы мӕнг гӕххӕттыты бындурыл нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Фӕстӕдӕр фыдракӕнд кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ уголовон хъуыддаг ӕхгӕд ӕрцыд. Цӕгат Ирыстоны пъырыстыфтӕ куысты мызды хӕстӕ бафидын кодтой 2 милуан сомы бӕрц. Пъырыстыфтӕ куыстуат Иристон Стеклойы кусджытӕй уыд 247 ӕххӕстгӕнӕн сыфы. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ӕххӕстгӕнджытӕ федералон закъон об исполнительном производстве-мӕ гӕсгӕ сӕххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Ӕхцайы фӕрӕзты бӕрцмӕ гӕсгӕ хъуыддаг хорзырдӕм фӕбӕрӕг домджытӕн. Ӕркуырдтой сӕ сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕм гӕсгӕ, радта сӕ фӕллойадон къабазы хъуыддӕгты аиуварс кӕныны къамис. Хъуыддаг срӕстмӕ вӕййы афтӕ. Нымайӕн хыгъдтӕм кредитон хайӕдты хӕсджын адӕмы исбонадыл сӕвӕрынц арест. Уый фӕрцы хъуыддаг сырӕзы ӕмӕ фиддонтӕ фыст ӕрцӕуынц. Ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты домджытӕм. Тӕрхондоны пъырыстыф ӕххӕстгӕнджытӕ раздӕхтой хӕсджын куыстуат Иристон Стеклойӕ мулкъон бартӕ ӕрцагурын. Ӕххӕстгӕнӕн хъуыддӕгты рӕстӕг тӕрхондоны пъырыстыфтӕ рабӕрӕг кодтой хӕсджын куыстуатӕн йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ товарты ныхмӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст хъуамӕ ӕрцыдаиккой, уыдон. Ацы хцайы фӕрӕзты руаджы къухы бафтыд хӕстӕ бацагурын ӕмӕ кусджытӕн сӕ мызд бафидын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕрдомджынты хыгъдтӕм. Ӕххӕстгӕнӕн куыстытӕ фесты, кӕронмӕ ӕххӕстгонд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Ӕхца ӕрдомдтой куысты быцӕутыл фӕдыл арӕзт къамис цы ӕвдисӕндартӕ радта, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй тӕрхондоны пъырыстыф ӕххӕстгӕнджытӕ бӕрнон архайды руаджы ацы аз аст мӕймӕ ӕрдомдтой 30 милуан соммӕ ӕввахс. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. 27 сентябрӕй 29 сентябры онг Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры байгом уыдзӕн ног 149-ӕм сезон. Фыццаг бон аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты Уильям Гибсоны пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Сотворившее чудо», зӕгъгӕ. Театры аивадон разамонӕг Владимир Уваровы ныхӕстӕм гӕсгӕ спектакль у цымыдисаг. Гастрольты спектакль аластой Хуссар Ирыстонмӕ. 28 сентябры та аивадуарзджытӕн равдисдзысты спектакль «Похороните меня за плинтусом», зӕгъгӕ. 29 сентябры музыкалон спектакль «Оркестр». Елхоты бирӕпрофилон колледжы къорд бацахста ӕртыккаг бынат спорты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы. Ацыд Анапӕйы. Архайдтой дзы профессионалон ахуырадон организациты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой нӕ бӕстӕйы фараст субъектӕй командӕтӕ. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бацахстой фыццаг бынат армспортӕй, самбойы хъӕбысхӕстӕй, гиртӕ исынӕй ӕмӕ кафӕн музыкалон ӕркасты. Иумӕйагӕй къорд бацахста ӕртыккӕгӕм бынат. Спорты фестиваль цӕуы ӕрвылаз. Йӕ сӕйраг нысан у физкультурон-спортивон куысты ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕнӕниз царды уагимӕ ӕмхиц уӕвын. Сабаты Цӕгат Ирыстоны ногӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн республикон зиу. Ӕфснайынмӕ рацӕудзысты министрадты, ведомствоты, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, экологон акци аразыны хъӕппӕрис сырӕзынд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ. Ахӕм зиутӕ уыдзысты алы мӕйы фӕстаг сабат дӕр фӕззӕджы кӕронмӕ. Дыууын цыппӕрӕм ӕмӕ дыууын фӕндзӕм сентябры Сыгъдӕг Флорианы моладзандоны Гергиты Валерийы разамындӕй Мюнхены филармонийы оркестр ратдзӕн концерт. Уый тыххӕй Гергиты Валерий фӕхабар кодта йӕ официалон сайты Инстаграмы. Программӕмӕ бахастой Антон Брукнеры ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвдӕм симфонитӕ. Владимиры области город Суздаль ацыдысты авиамоделон спортӕй Уӕрӕсейы Кубок рамбулыны ерысты. Снысан ӕй кодтой аэродинамикӕйы бындурӕвӕрӕг Уӕрӕсейы ахуыргонд Сергей Чаплыгины ӕмӕ Николай Жуковскийы номыл. Дзӕуджыхъӕуы ерыстӕм абалц кодта Полина Полякова, рамбылдта ӕвзист майдан. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ацы аз 160 азы ӕххӕст кӕны ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Бӕрӕгбоны агъоммӕ нӕ республикӕйы аразынц алыхуызон кадджын мадзӕлттӕ. Ирон адӕм рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый тагъд рӕстӕджы сӕхи цӕстӕй фендзысты. Хетӕгкаты Къостайы зындгонд поэмӕ «Фатимӕ-мӕ гӕсгӕ ист киноныв тагъд фенӕн уыдзӕн ирон ӕвзагыл. Уый та, уый тыххӕй та егъау куыст бакодтой Цӕгат Ирыстоны алы театрты актертӕ. Ӕрбангом сты ӕмӕ бацархайдтой кинойы архайджыты иронау сдзурын кӕныныл. Куыд ӕй зонут, афтӕ раздӕр ацы киноныв уыд ирон ӕвзагыл, фӕлӕ уыцы лентӕ фесӕфт. Семен Долидзейы кинолентӕ истой уырыссаг ӕвзагыл, уый фӕстӕ та йӕ ратӕлмац кодтой ирон ӕвзагмӕ. Фӕлӕ историон дубляж сӕфт ӕрцыди, ныр ын сног кодтой йӕ хъайтарты хъӕлӕстӕ, музыкӕ, стӕй нывтӕ. Фатимӕ Фатимӕйы ног хуызӕн аивадуарзджытӕ аргъ скӕндзысты октябры астӕу. Дарддӕр кӕрддзыстӕм ӕхсаргӕрдтӕй, хӕцдзыстӕм ӕнӕсайдӕй лӕгау-лӕгтау. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Ибрагим кӕй хъӕлӕсӕй сдзырдта, уыцы адӕймаджы, Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры актер Уаниты Валерий. Валерий, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Радзур ма нын, дӕхӕдӕг фыццаг хатт кӕд федтай киноныв? Киноныв фыццаг хатт федтон, ӕрмӕст саби куы уыдтӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу авд-аст азы мыл куы цыди, уӕд. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ныххызти. Ӕнхъӕл дӕр никуы уыдтӕн ӕмӕ мын искуы ахӕм фадат уыдзӕнис, цӕмӕй дзы, цӕмӕй йӕм хӕстӕгдӕр банкъарон, цӕмӕй хӕстӕгдӕр. Киноныв фыццаг хатт куы федтай, уӕд фылдӕр чи фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ, кӕцы хъайтар айста дӕ зӕрдӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ Ибрагим. Диссаг у, фӕлӕ Ибрагим. Ерман ын радзур, куыстытӕ кӕд райдыдтой мӕ куыд цыдысты? Куыстытӕ райдыдтой июлы астӕу. Уыди дзы зындзинӕдтӕ дӕр, фӕлӕ куыст, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг куы уа, уӕд зындзинӕдтӕ дыккаг бынатмӕ ахизынц. Уымӕ гӕсгӕ хорз цыди куыст, архайдтам нӕ бон куыд у, афтӕ. Мӕнӕн басусӕг кӕн, Фатимӕ Дзамболат хъӕлӕстӕй, кӕй хъӕлӕстӕй дзурдзысты Фатимӕ ӕмӕ Дзамболат? Дзамболат дзурдзӕни Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Аланы хъӕлӕсӕй, ирон театры актер. Фатимӕ та ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын актрисӕ Берозты Алинӕйы хъӕлӕсӕй. Радзур ма нын, куыстытӕ куыд цыдысты, хъӕлӕс ныффыссыны домӕнтӕ цавӕртӕ уыдысты? Се ппӕты стырдӕр зындзинад уыди ой ӕмӕ сурӕтыл ӕндӕр адӕймаг архайдта. Чи зоны йыл нӕхӕдӕг куы архайдтаиккам нӕ сурӕттыл, уӕд нын гыццыл ӕнцондӕр уыдаид, фӕлӕ ам хъуыдис актер сурӕтыл цы актер бакуыста, уый интонацитӕм бахауын, уый темпераментмӕ, уый ӕнкъарӕнтӕ, цӕмӕй хъуамӕ мах дӕр банкъарӕм. Мӕ уымӕй уыди гыццыл зынгомау, фӕлӕ афтӕ уыди мӕ иу ӕртӕ хъуыдыйады. Мӕ нын иу нӕхъӕн бон не сфаг и, цӕмӕй йӕ ныффыссӕм, уый. Нӕ хъӕлӕсыуагыл та немӕ тынг хорз бакуыста Газайты Зоя, стыр бузныг ын зӕгъын. Афтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ куыст рауад? Ну, рауад, нӕ рауад, уый, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ йын телевизормӕ чи кӕсы, уыдон саргъ кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕвзӕр нӕ рауади. Режиссеры куыст цавӕр уыди? Режиссеры куыст уыди уый, цӕмӕй нын, мӕнӕ ӕз дӕ бон кӕй загътон, сурӕтыл цы актер архайдта, уый ӕнкъарӕнтӕм цӕмӕй хӕстӕгдӕр бацӕуӕм, уый нын номӕй нын ӕххуыс кодта режиссер. Фӕбӕлвырд ма нын кӕн, загътай, хъӕлӕстӕ куы фыстам, нӕ уӕд зындзинӕдтӕ, бӕлвырддӕр цавӕр зындзинӕдтимӕ бӕлдыстут? Зын у афтӕ, уымӕ, куыд ӕй зӕгъон, Цы актерыл куыста, уый ӕнкъарӕнтӕм зындӕр уый ӕмӕ йын йе нкъарӕнтӕм бахауын, цӕмӕй куы йӕм кӕсай, уӕд телевизоры цы ныв цӕуы ӕмӕ хъӕлӕс хъуамӕ кӕрӕдзийӕ ма хицӕн кӕной, фӕлӕ хъуамӕ цыма иуы афтӕ уа, цыма йӕ нӕхӕдӕг кодтам, афтӕ хъуамӕ зына. Мӕ уый уыди зынгомау. Куыд парахат кӕндзысты киноныв, ма нын басусӕг кӕн, кӕд равдисдзысты? Премьерӕ йын уыдзӕнис мӕнӕ 14 октябры ӕнхъӕлдӕн Ирон театры. Се ппӕт дӕр хонын. Дӕр уый фӕстӕ куыд уыдзӕн, уый мӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд нӕ зонын рӕстӕджы. Раздӕр бакастӕн, алы сурӕты хъӕлӕс дӕр фыстой хицӕнӕй, нӕ? Мӕ фылдӕр кӕимӕ хъуыд бакусын? Мӕ ма ӕз куы фыстон, уӕд иу ӕрмӕстдӕр сфыстон. Ома ӕз дзы уыдтӕн, иннӕтӕ афтӕ уыди ӕмӕ Ерозӕй ӕрӕмбырд кодтой кино, музыкалон фӕлгонцӕн бафтыдтой. Ме мкӕсӕг куы кӕсай, уӕд афтӕ уыди ӕмӕ афтӕ адӕймагмӕ афтӕ касти ӕмӕ хорз у иу ран. Мӕ афтӕ уыди ӕмӕ йӕ ногӕй ныффыссын хъуыдис. Ир, дӕумӕ гӕсгӕ зын куыд у, зындӕр куыд у ирон театры сценӕйы архайын ӕви фӕскадр уӕвын ӕмӕ хъӕлӕс фыссын? Ну, мӕнӕн зындӕр у фӕскадр уӕвын ӕмӕ хъӕлӕс фыссын. Мӕ, куы зӕгъын, театры сурӕтыл сурӕт скӕнынмӕ дын ис уӕддӕр рӕстӕг дыууӕ ӕртӕ мӕйы. Ам уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыди. Ам ахӕм бар нын нӕ уыди, цӕмӕй нӕхи сурӕт скӕнӕм ӕмӕ нӕхи куыд фӕнды, афтӕ равдисӕм. Ахӕм гӕнӕн нын нӕ уыди. Хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй цы актер арӕзта, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уый сурӕтмӕ бахауай, уый сурӕты бацӕуай. Куыстытӕ ӕмткӕй цас цыдысты? Мӕй, дыууӕ? Мӕй, мӕй, мӕй мӕрдӕг афтӕ. Мӕй мӕрдӕг, нӕ? Бӕрнон адӕймаг чи уыд, ӕмткӕй куыстытыл чи бацархайдта, чи уыд? Сӕлбиты Аким стыр хъуыддаг сарӕзта, уымӕн ӕмӕ ныронг дӕр хъуамӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дзырдтаид Фатимӕ иронау, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауад ме фесӕфтой. Басалбиты Аким бавдӕлди ме сдзурын кодта. Ме стыр бузныг уыд. Актерты чи взӕрста? Актерты дӕр Газайты Зоя, Сӕлбиты Аким, ну, дыууӕ ӕвӕццӕгӕн. Альберт Абысалты. Къорд ӕрӕмбырд кӕнынмӕ цавӕр домӕнтӕ уыд? Наверное, зон, мӕнмӕ ӕрбадзырдтой, ну, ӕвзӕрст уыдис, ӕвзӕрст уыди мӕ бацыдтӕн, бирӕ адӕм дзы уыди. Уый гуыццыл афыстой хъӕлӕсмӕ, уый фӕстӕ ӕрбадзырдтой. Рӕстӕг ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕм ӕрхаудзӕни Ибрагимы сурӕт уый, фӕлӕ афтӕ рауад. Ир, дӕуӕн куыд актерӕн театр цы нысан кӕны? Театр. Кӕд театры кой кӕнӕм, уӕд. Алцыдӕр. Афтӕ бӕлвырд мӕнӕ иу цыдӕр зӕгъон, нӕ зонын. Бон изӕрмӕ театр стӕм, афтӕ зӕгъӕнимӕ нӕ цардӕн йӕ фылдӕр, йӕ фылдӕр ӕмбис нӕ, фӕлӕ нӕ царды ӕнӕхъӕнӕй дӕр зӕгъӕнимӕ театр ӕрвитӕм. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей ӕрхӕццӕ кӕны. Цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕны ирон театр, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур, цымыдисаг у. Ирон театр ис нӕм спектакль «Фатима», ӕвӕццӕгӕн, ӕвдыст ӕрцӕудзӕни. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтам литературон композици Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй. Ме скъолаты парахат кӕнӕм сывӕллӕтты астӕу. Бӕхты театримӕ иумӕйагӕй Бӕхты театры вӕрынц спектакль Къоста. Уым дӕр иумӕйагӕй архайӕм. Ӕз дзы мӕхӕдӕг уым дӕр афтӕ Къостайы хъӕлӕс ныффыстон. Ерма дзы чидӕртӕ та архайгӕ дӕр кӕнынц. Ну, хъазгӕ мӕхӕдӕг нӕ кӕнын, фӕлӕ ну, мӕ хъӕлӕсӕй дзурдзӕн уый дӕр. Фӕлӕ ма дзы нӕ театры актертӕ бирӕтӕ архайынц иумӕйагӕй. Ома юбилеймӕ мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц? О, Нармӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Уым та цы уыдзӕни радзурма? Уым дӕр композици, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрмӕ афтӕ бӕлвырд нӕма у, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн. Фӕлӕ бирӕ адӕм архайдзысты, нӕ? Ну, ныридӕгӕн цы композици, кӕд уый уа, уӕд уым архайы 10 адӕймаджы бӕрц. 10 адӕймаджы бӕрц. Бузныг, Валерий, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион драмон театры актер Уаниты Валерий. Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый цымыдисаг фарста у. Газ сӕм ис ӕрмӕстдӕр цалдӕр уынджы. Азӕй-азмӕ сын ныфсытӕ бӕргӕ вӕрынц, ацы аз Горӕтгӕрон районы газы службӕйы сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг тагъд рӕстӕг хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Цы хуызы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Баххуыс нын кӕнут, кӕд уӕ бон исты цӕуы, уӕд ӕхца никӕмӕй курӕм. Ӕрцӕугӕ адӕм стӕм ӕмӕ. Йӕ фӕрбуц ардӕм ничи сцыди. Къусраты Нанули цалдӕр азы цӕры Уӕллаг Санибайы. Ныртӕккӕ йӕ сӕйраг мӕт баст у ӕрдзон газимӕ. Йӕ бинонтимӕ ацы бынаты куы рцард, уӕд райдыдта тухӕн кӕнын. Ныр, 6 азы, йӕ бон ӕрдзон газ ӕрбауадзын нӕу. Хӕдзары хицау ма ӕгас куы уыд, уӕд уыйас нӕ тыхстис ацы сылгоймаг. Фӕлӕ иунӕгӕй бынтондӕр катайы бацыд. Суг сӕттын ӕмӕ арт кӕнын каст уымӕ. Сылгоймагӕн ахӕм куыст кӕнын зын у. Хъаст кӕнӕм газы тыххӕй. Мӕнӕ цалырдӕм дӕ бадӕттам нӕ гӕххӕттытӕ, цалырдӕм бадӕттам нӕ гӕххӕттытӕ, уалыргӕнӕм дзуапп радӕттын, зӕгъынц, уыдзӕн газ, уыдзӕн газ. Фӕстагмӕ, фӕстаг дзуаппыл нӕм, тажы нӕм Агузаровы рӕстӕджы къамис дӕр барвыстой, федтой нын нӕ уавӕртӕ, ӕркастысты, уыдон дӕр та ныццагътой, бакӕндзыстӕм уӕ проекты, алхатт ныззӕнц проекты, не стут проекты. Мӕ кӕдӕм бацӕм, цы нын баххуыс кӕндзысты, проект нӕ чи бакӕндзӕнис, алкӕмӕй дӕр нӕм ис гӕххӕтт. Ӕрмӕст ацы сылгоймаг нӕ катай кӕны газы тыххӕй, фӕлӕ ма хъӕуӕн йӕ кӕцыдӕр хай дӕр. Комсомольскийы уынджы ис 10 хӕдзары, ӕмӕ дзы иуы дӕр нӕй газ. Рӕстӕг та цӕуы, тагъд зымӕг дӕр ӕрбалӕудзӕн. Сӕйраг фарста уый мидӕг ис, ӕмӕ цӕрджыты хӕдзӕрттӕ сты заууат уавӕры. Къултӕ кӕнынц уымӕл ӕмӕ хъуына, ӕмӕ уый сӕрдыгон, зымӕгон та вӕййы уымӕй фыддӕр. Мӕн бафарстой, газ дам уӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ дам уӕм хъармгӕнӕн системӕ куы нӕ ис, уӕд. Фӕлӕ цӕмӕй ӕз газ ӕрбауадзон, уый тыххӕй мӕ хъӕуы ӕхца ӕфстау райсын. Газ ӕрбауадзын зын у, бирӕ ӕхца йын хъӕуы, фӕлӕ мӕ хӕдзары хъарм уӕддӕр уыдзӕн. Мӕнӕ ма бакӕсут, сугтӕй ӕндзарӕм алы бон. 6 азы дӕргъы Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ 1 ӕмӕ 2 хатты нӕ балӕвӕрдтой курдиат горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы газы службӕтӕм. Цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй азӕй-азмӕ гӕххӕттытӕ районӕй горӕты хсӕн дыууӕрдӕм цыдысты. Иу разамонӕг дӕр ӕххӕст дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Иу ранмӕ бацыдыстӕм, допустим, пригородный районы хицаумӕ дӕр бацыдыстӕм. Бафарстам, уыдонӕн дӕр ранмӕ ӕрвитынц Газпромы. Лӕг уырдӕм бацыди, уым та ӕндӕрхуызон ныхас кӕнынц, кӕрӕдзимӕ рарвит-барвит кӕнынц. В итоге кӕмӕ бацӕуын хъӕуы. Иу ран дзурынц хцамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц выделениемӕ, иннӕ ран дзурынц махмӕ нӕ казаться кӕн. В итоге йӕхимӕ ничи исы. Чи йӕ рауадздзӕни, чи сын кӕндзӕнис. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг иумӕ 2 хатты нӕ бацыдис газы службӕтӕм. Ныхасӕн-иу радтой, цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ ацы фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. 2 азы размӕ райдыдтон кусын мӕ гъеуӕдӕй нырмӕ мӕнӕн дӕр зӕгъынц, мӕнӕ ӕрсараздзыстӕм, ӕрсараздзыстӕм. Ацы аз та сӕм уыдыстӕм апрелы мӕйы. Мӕ та нын загътой, мӕнӕ экспертизӕ ацӕудзӕни, мӕ райдайдзыстӕм. Ацы ӕрдыгӕй чи цӕры, уыцы адӕм ӕрмӕстдӕр зымӕгон сугӕй арт кӕнынц, тыхсынц, лӕг сӕм баргӕ дӕр кӕны мӕ цы нӕ гӕнӕн ма амалӕй тагъд рӕстӕджы куы скӕниккам исты хуызты, уӕд тынг хорз уаид. Уӕллаг Санибайы газы сӕйраг лыггӕнинаг фарста баст у, раздӕр ацы бынӕтты кӕй ничи цард, уыимӕ. Цӕмӕй ацы уынджы газ фӕзына, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд проект скӕнын. Ацы хъӕуы цӕрджытӕм газы службӕтӕй цы гӕххӕттытӕ ӕрцыдис, уыдоны дӕр ӕххӕст дзуапп нӕй. Ахӕм уавӕры сты Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕ дӕр. Ныр Полевая ӕмӕ Алыгаты уынгты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон дӕр цалдӕр азы сты ӕнӕ газӕй. Ам дӕр цӕрджытӕ ӕрӕджы кӕй ӕрцардысты, уый у йӕ сӕйраг аххосӕгтӕй иу. Ацы бынаты цӕрын 6 азы. 6 азы мидӕг алкуыдӕм дӕр цыдыстӕм газы тыххӕй. Цӕмӕй нын ӕрбауадзой, нӕдӕр нӕм газ и, уавӕртӕ дзы нӕй, нӕдӕр нӕм газ и, нӕдӕр нӕм дон и. Мӕ уже 6 азы мидӕг мын афтӕ песӕй сугӕй фендзарӕм, мидӕмӕ бахӕссӕм нӕ пес. Хо, мын ацы песӕй суг фендзарӕм ӕмӕ уымӕй пайда фӕкӕнӕм зымӕгон. Сӕрд йеддӕмӕ райсӕм, цӕмӕй фӕздӕгдӕрӕй хъыгдар алцыдӕр мӕ сӕрдыгон ныттӕ вӕййы, зымӕгон та мидӕмӕ байсӕм, уымӕй пайда фӕкӕнӕм. Деметы Зӕлинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ дӕр хатгай скъоламӕ нӕ ацӕуынц. Зымӕгон уазӕлтты фылдӕр пайда кӕнынц сугӕй. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг тагъд рӕстӕджы йӕ бынатӕй хъуамӕ сызмӕла. Ӕз куы рбацыдтӕн ардӕм кусынмӕ ходӕй фӕстӕмӕ кӕцы адӕмы тыххӕй фыссӕм, цӕуӕм, адӕмимӕ дӕр ацыдтӕн бирӕ хӕттыты. Ӕмӕ нын азӕй-азмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, банхъӕлмӕ кӕс, райсом ис исты хабар дзы афтӕ нын кӕнынц. Ӕмӕ абоны онг нӕ къухы нӕ бафтыди, цӕмӕй ацы уынгты газы хӕтӕлтӕ рацойой. Уыдыстӕм Ӕндӕрӕбон ортӕ ООО «Газпром»-ы директормӕ Козаты Алан Хаджимурат фыртмӕ. Ӕмӕ нын зӕрдӕ бавӕрдта. Ацы хъуыддаджы фӕдыл не сфӕлдыстадон къорд бацыдис Горӕтгӕрон районы газы службӕмӕ. Арӕнгонд бӕрнон ӕхсӕнад «Газпром» газораспределение Владикавказы сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз газ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа адӕмы хӕдзӕрттӕм. Проекттӕ нын сарӕзтой, ацы проект уртӕккӕ экспертизӕйы. Экспертизӕйы фӕстӕ ацы газификацийӕн агурдзысты подрядчикы. Подрядчик куыддӕр ссарой, афтӕмӕй куыст байдайдзысты кӕнын. Ацы сых уыдзӕн уже газифицирован. Хъӕуты цӕрджыты нырма бирӕ фарстатӕ тыхсын кӕнынц, фӕлӕ ныртӕккӕ сӕ сӕйраг мӕт у газы хъуыддаг. Кӕд сӕ хицауад бамбарид ӕмӕ ацы зымӕг сӕ сывӕллӕттӕн уазалӕй тас кӕй нал уаид. Къутӕрты Айда Цорӕты Чермен, Чочиты Ибрагим, Александр Левченко ахӕм хабӕртты. Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль ӕртыккаг хатт ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Республикӕйы цӕрджытӕн уый у ӕхсызгон цау. Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг фембӕлд. Фестивалы фӕлгӕты Мариинаг театры зарӕггӕнджыты къорд акӕндзӕн адӕмон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы зарджытӕ. Раздӕрау оркестрӕн разамынд дӕтдзӕн Гергиты Валерий. Фестиваль райдайдзӕн дыууын ӕстӕм сентябры, цӕудзӕн ӕхсӕзӕм октябрьмӕ. Оперӕ ӕмӕ балетӕй уӕлдай фестивалы уазджытӕ фендзысты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Сӕ курдиат дзы равдисдзысты Петр Чайковскийы номыл ӕппӕтадӕмон конкурсы лауреаттӕ. Уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕн та сараздзысты цымыдисаг программӕ. Фестиваль цӕудзӕн Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиалы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Мах дӕр ацы ӕхсызгон цаумӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, бӕлвырддӕр уын дзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты. Гом арвы бын ног спортивон объект сырӕздзӕн ацы азы кӕронмӕ. Дигорайы цӕрджытӕ тагъд рӕстӕг ахӕм хорзӕхӕй хайджын фӕуыдзысты. Арӕзтадон куыстытӕ ныридӕгӕн цӕуынц. Спортивон объекты арӕзтад бантыст федералон проекты фӕрцы. Объекты уыдзӕн 100 бадӕн бынаты, футбол, волейбол, воркаутӕй хъазынӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр цымыдисаг гӕнӕнтӕ. Цавӕртӕ уый базыдта, не сфӕлдыстадон къордтӕттӕм сын ныхасы бар. Ай у мӕнӕ ацы фӕз у теннисӕй хъазӕн, универсальный хуыйны. Теннисӕй хъазӕн, волейболӕй хъазӕн, ӕмӕ дзы бирӕ хъӕзтӕ. Адон сты мӕнӕ дзаумӕттӕ ласӕн, адон та сты бадӕн бынӕттӕ. Афтӕ Гусалты Владимир амоны, фидӕны ацы проектмӕ гӕсгӕ гом арвы бын цы спортивон объект сырӕздзӕн, уый. Ам куыстытӕ райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Фӕсивӕдӕн дзы фӕзындзӕн спортимӕ ӕмхиц уӕвынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Ам аразӕм хъазӕн фӕз фӕсивӕдӕн, Дыгуры фӕсивӕдӕн, Дигарайы фӕсивӕдӕн ӕмӕ сын мӕнӕ скъолайы кӕрты кӕнӕм, мӕнӕ йын йӕ бын скодтам, мӕнӕ йын йӕ ахӕйттӕ кодтам, йӕ доны хӕтӕлтӕ йын скодтам, йӕ ӕрдзы мӕнӕ хуыр ласӕм. Геотекстиль уыдзӕн иууылдӕр ӕнӕхъӕн площадкӕйыл уыдзӕни, мӕнӕ хъазӕн фӕзыл уыдзӕни. Хъуыддаг саразын бантыст федералон программӕ «Развитие спортивной инфраструктуры Северного Кавказского федерального округа-йы фӕлгӕты. Ӕмткӕй йын рахай кодтой 25 милуан соммӕ ввахс, куыд федералон бюджетӕй, афтӕ республиконӕй дӕр. Ӕрвылбон бынӕтты кусы 10 адӕймагӕй 15 адӕймаджы онг. Куыстытӕ иу бонмӕ дӕр не рлӕууынц. Дигарайы ацы объект кӕд дыккаг у, уӕддӕр у тынг хъӕугӕ. Фадӕттӕ дзы уыдзӕни теннисӕй хъазын, волейболӕй хъазын, турниктӕ дзы уыдзӕни, воркаут, тренажертӕ, футболӕй хъазын, згъорӕн бынӕттӕ, змисмӕ гӕпп кӕнӕн бынӕттӕ. Ахӕм рухсытӕ дзы уыдзӕни, раздевалкӕтӕ дзы уыдзӕни. Фӕсивӕд кӕдӕм цӕуой, ахӕм бынат сын уыдзӕни, кӕм сӕхи ирхӕфсой, ахӕм бынат сын уыдзӕни, хъазӕн бынӕттӕ дзы уыдзӕни, сӕ ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕндзысты. Дигарайы ацы спортивон объект ныр уыдзӕн дыккаг. Афтӕ ма 2018 азы январы Дигарайы байгом кодтой ног спортивон комплекс. Фӕзынди дзы залтӕ боксӕй хӕцынӕн, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕн, атлетикӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕн, суанг аэробикӕйы онг. Футболӕй хъазынмӕ та дуармӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ фӕзы. Ног спортивон комплекс арӕзт у федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ууыл бахардз кодтой 137 милуан сомы. Науӕдз аст дзы рахай кодтой федералон бюджетӕй. Фӕзы бӕрц ӕдӕппӕтӕй у 4000 квадратон метрмӕ ӕввахс. Проектмӕ гӕсгӕ ӕххӕст уыдзӕн ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц фӕуын ацы азы кӕронмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Пелеты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ кусы, уый пайда кӕны ног технологон фӕрӕзтӕй. Зӕгъӕм, ӕрӕджы райдыдтой цӕттӕ кӕнын дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй уый дӕтты дзуапп медицинон къабазы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Ныры онг дзы пайда кӕнынц поликлиникӕйы пациентты фылдӕр хай. Ӕнӕниздзинадӕн цы ахъаз у ацы пастӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Дамбегты Астемырӕн йӕ дӕндӕгтӕ рагӕй риссынц. Цавӕр низ ын у, уый йӕ бон базонын нӕ уыд. Ныртӕккӕ нӕлгоймаг ӕрбацыд, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ байгом, уырдӕм. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы поликлиникӕ ӕххӕст у ног технологон фӕрӕзтӕй. Ныфс ӕй ис, ацы бынаты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕй райсдзӕн, уымӕй. Дӕндӕгтӕ ба гӕнгӕнцӕ дзӕбӕх ма сӕ кӕнунцӕ, ма си Хуцауи саразуӕд. Нуртӕккӕ рауагътонцӕ паста, еухан хуарз паста, ма дууӕ хатти бонӕ еумӕ ку пользоваться кӕнай, уӕд адӕймагӕн ӕ дӕндӕгутӕ уодзӕнцӕ берӕ рӕстӕги фагӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ кусы, уым ныртӕккӕ архайынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон бынӕтты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ студенттӕ. Университеты стоматологи ӕмӕ фармацийы факультеты рауагъдонтӕ та дзы бӕрзонддӕр кӕнынц сӕ дӕсныйад. Уыимӕ ма пайда кӕнынц ног гӕнӕнтӕй дӕр. Дӕндӕгты дохтыртӕ рынчынӕн йӕ низмӕ гӕсгӕ дӕр бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд хос. Создана из компонентов, которые специально предназначены для лечения такого заболевания, как гингивит. Как я сказал, она снимает воспалительные отеки, способствует снижению патогенности микрофлоры полости рта. Дохтыртӕ сӕхӕдӕг рынчынтӕн цы хос цӕттӕ кӕнынц, уый хорз ахъаз у алы адӕймагӕн дӕр. Дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ ӕххуыс у алыхуызон низты ныхмӕ. Пайда дзы кӕнынц куыд профилактикон хос, афтӕ дӕр. Архайӕм проект создания малой инновационной производственной лаборатории по производству индивидуальных зубных паст. Ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ аразӕм алы адӕймагӕн дӕр йӕхи низмӕ гӕсгӕ, стӕй йӕ ӕзтӕм гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи дзӕбӕхгӕнӕн, дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ. Поликлиникӕйы лабораторийы кусджытӕ ныртӕккӕ архайынц ацы проект адӕмы рӕгъмӕ рахӕссыныл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты стоматологи ӕмӕ фармацийы деканы хӕдивӕг Царахаты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы пастӕйы сконды цы хостӕй спайда кӕнынц, уыдон стыр ахъаз сты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Рабочая группа в составе студентов. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ бӕстонӕй кусӕм дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕйыл. Бацархайдтам, цӕмӕй ацы дӕндӕгты пастӕ ахъаз уа адӕмы ӕнӕниздзинадӕн. Ныртӕккӕ ацы поликлиникӕмӕ йӕ бон ӕрбацӕуын у алы адӕймагӕн дӕр. Дохтыр ӕркӕсдзӕн рынчынмӕ, цӕмӕй йын йе нӕниздзинады уавӕр бамбара, уый тыххӕй. Чысыл фӕстӕдӕр та йын рафысдзӕн хостӕ. Ныры онг уыцы ӕппӕт лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Уазиты Зӕлинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Тебиаты Аслан. Ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕм хабӕрттӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци уӕ бон у ссарын нӕ официалон сайт Иристон Штъ ТВ-ыл. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизы нӕма стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.